Hallelujah. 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 Le Mawu Etɔ, le Mawu Evi kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Amenuveve, amenuveve. Dakpe na Yehowa, Yehowa. Eƒe dɔ menyonyo o ta. Dakpe na Yehowa, Yehowa. Le eƒe dɔ menyonyo o ta. Ekpɔ mía dzi na míagbe ewɔ míablɔɖeviwo. Ya ta míaɖo nui ɖa be mía Mawu elagbe tegbe. Ekpɔ mía dzi eye wòna míagbe. Ewɔ mí ablɔɖeviwo. Ya ta mí ɖo ŋui ɖa be mía Mawu elagbe tegbe. Ekpɔ mía dzi ye wòna míagbe. Ewɔ mí ablɔɖeviwo. Ya ta mí ɖo ŋui ɖa be mía Mawu elagbe etegbe. Amenuveve be nye kple mi le agbe eye míegage ɖe dzinu yeye me. Dzinu ame asieke wɔ eƒe dɔ le míaƒe agbe me. Asieke agakɔ mi de asi na ewolia be ne wɔ nu nyuie le míaƒe agbe me. Ta mi da akpe na Mawu be Mawu etsɔ ŋkeke nyuie sia kple dzinu nyuie sia kɔ na mi. Dɔla yiwo ko ɖe ɖe dzinu ya me eye wole mía kplɔ ge tso egbea kaka dzinua nawu nua, mi da akpe na Mawu ɖe ta. Eye ko ganye enɔa ƒe dzinu yi ke nye dada Maria ƒe dzinu me míege ɖoa, ye wogakɔ mi de asi nɛa, mi le gbɔgblɔm na mía nɔ be akpe. Medzi magblɔ nɔ be Mawu lɔ̃ wò tɔxɛ. Meka nu yi ke le dzɔdzɔm ɖe wò agbe dzi o. Eye Aƒetɔ la kɔ wò de dzinu ewolia me. Eye afɔkui amewo le mía si míele zɔzɔ ge le dzi be anyigba yiwo katã dzi míɖo wòasu mía si. Eye alɔ asibide woamewo le mía si be míawɔ dɔ alé nu be nu sia nu yi ke míkɔ wòadze dzi na mía. Mígblɔ na Mawu be akpe. Wò hã ate ŋu ada akpe na Mawu ɖe lɔlɔ̃ si ke wòtsɔ nɔ be ege ɖe dzinu ewolia me. Kpɔ numetoto yi katã nèto va de asi na agbe la. Mawu ƒe amenuveve. Mebia Mawu ƒe gbɔgbɔ yi ke nɔa kple amea be gbɔgbɔ kɔkɔe nanɔ kple mi le ɣeyiɣia me. Gbɔgbɔ kɔkɔe nado ŋusẽ mi eye wòage ɖe míaƒe agbe me hena eƒe nya la sese le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Medzi míade ŋugble tso Psalomo alɔfa ɖeka bla eve vɔ atɔ̃lia. Egbɔgblɔm be ame siwo ɖoa dzi ɖe Yehowa nu la le abe Zion to si meʋãna o eye wòli tegbee la ene. Towo ƒo xlã Yerusalem va kpe eye Yehowa ƒo xlã eƒe dukɔ va kpe tso fifia ɖase ɖe mavɔ me. Elabena ame vɔ̃ɖiwo ƒe fiatikplɔ manɔ ame dzɔdzɔe ƒe dzidzenu o. Dzidzenu dzi o ne ame dzɔdzɔe magaɖo asi ɖe nu madzɔmadzɔ gbɔ o. O hallelujah. Ewoe nye Zion to la. Egbɔgblɔ be ame siwo katã ɖoa dzi ɖe Yehowa nua, wole abe Zion to. Metsi magblɔ Zion toe nenye. Ɖe numetoto yiwo ke va wò agbe me, fuɖenamewo, evi makpɔdziwo, dɔlélewo, hiãkamewo, koɖoɖowo, tsitsɔ makpɔmakpɔ. Dɔwɔƒe manyomanyo, eke ɖe dɔwɔƒea dzrehehe, eke ɖe tsɛtsi dzrehehe. Esiawo katã me nèto. Wobe mɔkpɔkpɔ mena enu kpename o. Eto siawo katã me hã, Yehowa egalé wò ɖe te elabe edo tsi ɖe ŋuti. Ekpɔ mɔ na Yahweh be akɔ ya akɔ da ɖe dzinu ewolia me. Eye nyateƒe hã, aʋakɔwo ƒe Mawu, ame yi ke melɔ̃ be ame vɔ̃ɖi ƒe atikplɔ nanɔ wò anyigba dzi oa, eyae kpɔ tawò le dzinu asieke me. Eya kpɔ tawò le dɔléle yi ke lém nèle. Eye ʋli tawò le vevesese yi ke me sem nèle. Eye ʋli tawò le vevesese yi ke me nèle. Nu si ke me tom nèlea, Yehowa enya ɖe sia ɖe. Ebe kpɔ ɖa, ale si ke etowo ƒo xlã Yerusalem yi ke nye ewoa, nenema ke yi hã yi ƒo xlã wò, ewoe ke nye eƒe dukɔ. Mawu be yi lɔ̃ wò, eya ta ƒo xlã wò elabe yiƒe dukɔe nènye. Dzinu ya me ɖe, Mawu mada asi le ŋutiwò bena ɖe ame vɔ̃ɖi ƒe nuwɔnawo nakplɔ akɔ de nu manyomanyo me. Enu yi ke medzɔ be ne wowɔ o, nu yi ke medze be ne wowɔ oa, gbɔgbɔ aɖeke, amegbetɔ aɖeke, ŋusẽ aɖeke, dɔléle aɖeke makplɔ kɔ yi nu gbegblẽ aɖeke wɔ ge be nàdze akɔ le Mawu dzi o. Eya ta Mawu dzi be yeado ŋugbe na wò eye wòle gbɔgblɔm na wò bena ɖe yi ƒo xlã do wò abe eto ene eye nye to le ŋutiwò bena naneke malɔ wò to dzi alo anyi eye Yehowa ye li kpli wò. Mawu ƒe amenuveve eya le mía dzi. Ebe ame vɔ̃ɖi ƒe dɔwɔna aɖeke mage ɖe anyigba dzi o. Woasa gbe do o, gbesa maɖi o. Woaɖu bo o, eboa maɖi o. Woatso tsi ɖi na o, etsia madze dzi o. Woasa gbe do o, gbesa mele dɔ wɔ ge o. Atse woatso, mawɔ naneke o. Medo gbe ɖa eye mebia dziƒo be tsi nu yi ke me nèke ɖoa, Ŋkekewo katã me nanyo na wò. Gaƒoƒo ɖe sia ɖe me nanyo na wò. Ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me nanyo na wò. Ŋkeke me nanyo, ezã me nanyo na wò. Medo gbe ɖa yi mebia dziƒo be eƒe dɔlawo newɔ aʋa ɖe nuwò. Dɔla yiwo katã wòɖe ɖe ŋutiwò le dzinu ya mea, dɔlawo awɔ woƒe aʋa ɖe nuwò eye woaɖe wò ɖa le ame vɔ̃ɖiwo katã ƒe asi me. Elabe èɖo dzi ɖe Yehowa nu, èɖo ŋu ɖe Mawu nu. Esi ke nèɖo ŋu ɖe Mawu nua, Mawu maɖe asi le ŋutiwò be ame vɔ̃ɖi naɖu dziwò. Eya ta mele gbɔgblɔm be ku ɖa ɖe sia ɖe ke le dzinuya me, yawo ɖa ɖe sia ɖe ke le dzinuya me, fi ɖa ɖe sia ɖe ke le dzinuya me, memli ɖa ɖe sia ɖe ke le dzinuya me, kɔsi ɖa ɖe sia ɖe ke le dzinuya me, dzo ɖa ɖe sia ɖe ke le dzinuya me, bre ɖa ɖe sia ɖe ke le dzinuya me, mebe me nanyo na wò. Woyra wò ame ke le dzigbezã ɖum egbea. Yehowa ƒe gbɔgbɔ nekɔ wò do ɖe dzi. Nu makpɔmakpɔ ne su nukpɔkpɔ. Woyra wò le gaƒoƒo ya me. Ebe wòe nye Zion to. Wò ame si ɖo nu ɖe Yahweh nua, ele abe Zion to ene. Ame siwo doa dzi ɖe Mawu nu, womava kpɔ wo. Woanɔ tsitre sesĩe abe Zion to si mava kpɔ wo. Ame siwo doa dzi ɖe Mawu nu, womava kpɔ wo. Woanɔ tsitre sesĩe abe Zion to si mava kpɔ wo abe to ene. Hey, Zion ƒe to abe to ene. Zion ƒe to woanɔ tsitre sesĩe abe Zion to si mava akpɔ wo abe to ene. Hey, Zion ƒe to abe to ene. Zion ƒe to woanɔ tsitre sesĩe abe Zion to si mava akpɔ wo. Yesu ƒe amenuveve nenɔ kpli wò. Dɔlawo akpɔ tawò le dziɖuya me. Woakplɔ yi agakplɔ wo gbɔ. Dɔwɔƒe me nanyo na wò. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, ŋutifafa nenɔ aƒe me na wò. Woyra wò le Aƒetɔ la me. Le Mawu Etɔ, le Mawu Vi kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen.